A également répondu à certains appels au grand étonnement et plaisir de ses interlocuteurs. Je viens d'avoir le chef de l'État, il vient de m'appeler moi-même en direct, je vous jure. Ensuite, c'est au quartier général de campagne que le numéro 20 s'est entretenu avec d'autres membres de la team 20. Il en a également profité pour visiter les quartiers. Une visite de proximité surprise à mi-parcours pour soutenir et encourager ses troupes. C'est dans une ville de Lubumbashi en ébullition que Fatshi Béton a entamé son itinérance dans l'espace Grand Katanga. Il a avant tout remercié la population louchoise d'avoir bravé la forte pluie pour l'accueillir. Ensuite, il a appelé ses compatriotes à la consolidation des acquis de son programme de développement de la RDC grâce à sa réélection au prochain scrutin électoral présidentiel. Bana babu Fatshi Béton. Bana betu moiwe nawe mujini kisankanyi ela idianza mulu kuleja fumu nikuba mwakijila temeshai telefoni yenu temeshai telefoni yenu bwakuleja fumu nikuba mwakijila nikisankanyi temeshai telefoni yenu Yesu tukatise kubesha fumu jiba anokuila temeshai telefoni yenu wekeshai drapo wekeshai drapo Yesu fumu kasokwakula wekeshai drapo wekeshai fumu kasokwakula temeshai telefoni yenu Yesu wekeshai telefoni wekeshai drapo wekeshai drapo Yesu temeshai telefoni. Wekeshai Yesu fumu kasokwakula elewa bana bamukananga malanya shinga temeshai miendu ya telefoni bafumu abanga kwa kule neno mpinge mukalenga Tshisekedi bana bamukananga malanya shinga baji basoko kuteleza bambi na buji mwenda nabo tutukufeshe meyi wakulangana nabo. Bana betu sangayi wabo, sangayi wabo, sangayi wabo. Eyo twasakidila kadi ngambilayi tumona tuenza bishi tutwambakaja anyi katuena tuambakaja? Nuamba nyi tuambakaja? Nudi basua nyi tuambakaja? Numero 20. Bimisa hivi. Police, vous vous arrêtez maintenant. Oh là là. La police reculez bozonga nsima bozonga bozonga botika bato tranquille bozonga nanu bozonga de bozonga nsima. Général. Je demande à nos hommes de reculer. Et nos hommes et ceux de la police doivent reculer. Ils doivent pas mettre la pression sur le public parce qu'à ce moment-là, les gens vont pousser et vont. C'est nos hommes qui se poussent. Bana betu sanga yabo anga tai mutulu umbishai bamama ni bana mwabe umbishai bamama ni bana kumpala kama nikuba zaza. Est-ce que tutu ngwanga nani kadi sombai aïe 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 mekelai kusakilangana s'il vous plaît. Mekelai na kwao. Wabo. Telejai, telejai. Mekelai kusakilangana te, telejai. Nyingamba nunku. Batuitwamba nikutwambakaja. Bwase tutunguluka ni mijimu itukaji babanga. Mujimu wa kumpala, mujimu tangila malo ya sécurité. Lekelai, lekelai, lekelai. Katona balwa bwa kupendangana te. Sangai yabo. Katona balwa bwa kupendangana te. Lekelai ya imisambu. Nini pesha, nini pesha mei, ameni kwa kula tungwanga nyani. Mwabei nenu anji ntelejai. Nanga nanga nenu songa lumanyi songa kaji. Nenu tuti tukeba manda amibija ya kwenda kulikodela nenu mijini. Katuena basua kabidi nusomba ku mbelu to. Bikengela nuenza mudimu, nuenzela ditunga mudimu. Tutuenda tunuluangena bua ne chomage kikadi kabidi muetu munemu to. Tudi bumvuangana anyi? Alors anji telejayi, toayi matshi, lekelayi malu a misambu ya kupendangana, kuelangana nsenda. Tumvuangane anyi? Bualu bua kumpala bundi munuambila mbua kulama ditunga, bua securite wa ditunga. Nudi bamanya bimpa ne baluishi mbatubunda mvita, nangananga ku Est kuaka muluishi munena wa dina ni Kagame mutuela mvita ya dikema. Tuetu katuyi batabuluka to, mufuana kutunyenga ditunga dietu edi. Bikengela nuenu bonsu nujukila kulu, nuela mulongu, tuya ku masungulangana bua nuntua nyama ku mikolu, tumona mushindu wa kutshimuna mvita idi mitukuata. Bana betu muoyo Anji sombayi talala, lekelayi ninupesha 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 diyi. Ditunga diyi, ditunga diyi, Kananga diyi, Muamba baluma, Muamba bakaji, eyowa. Tumvuanganyi mpindieu. Ngamba ne, patudi tuamba ne, tudi tuambakaja, ki mbua ne bilela to. Tudi tuambakaja bua kutungunuka ne midimu, nangananga mudimu utudi babanga mu education. Nudi bamanya ne, Tudi babanga ne enseignement primaire, bana ba mu primaire badi balonga tshianana mpindieu. Panudi numpesha mandat mibidi, tudi tubanda mu secondaire, bana ba secondaire babanga pabu kulonga tshianana. Tudi babanga kabidi mu domaine wa sante. Mu sante tudi bela politique wa couverture sante universelle, mumue ne. Kongo, mukaji, muluma, tatu, mamu, muana muteketa, ikala nyi dieya nyi mupanga dieya, ye musama namona mushindu wa kuya kadiondopesha. Kakuyi kabidi malu a kubengela bantu bua ni mbapanga mfranga to, kubabengela manga anyi kubabengela lopitadi. Nudi bumvua anyi? Tuabangi deja ni categorie ka ba mama ni bana balela. Bualu categorie aku aku kavu katamba kujimija bantu ba bungi. Ba mama mbatamba kufua ku lulelu, bana pabu mbafua bikola ku diledibu. Ki bualu kayi tudi banji kubanga ne tshitudi babikila maternite gratuite. Ba mama babangi kulela tshianana, kakuyi kabidi bualu bua kulama mama mu hopital bualu mupanga makuta a kufuta bua kupatukayi to. Bualu bukuabu bundi nuambila bua buimpa patudi tuambakaja mbua se tutungunuka ni programme wetu wa 145 territoires. Programme au mbua kuvudija kabidi midimu ikadi mibanga. Mema. Wa Kalamba Mbuji Kananga. Njila u. Natukanguila bintu bia bungi bua tetu bana ba muena Kasai kanena. Njila au ndi mutekemena bikole, ki mvita yanyi mu ingakuata mu mandat mibidi. Malu a nzembu ni mayi kaakushadila panyima to. Tudi tuluangana bua ne tujikija midimu ya kuibaka barrage bua se tumona mushindu wa kufila nzembu bua mu Kasai konsu kanena. Mu 145 territoires indi nuambilayi mumua ni mu territoire yetu yonso ni kuikala nzembu ni mayi. Babangi kuibaka tulasa, babangi kuibaka centre de santé, kushala mpindieu tubanga njila ya kuikala kuangata idibu babikila mu français route de desserte agricole, bua padi bidima benza midimu bintu bidibu bamuna tubipatula bilua mu macentre minena bantu badia nshima. Bana betu mioyo yenu ayi. Wamba Nwamba bishi to lekelayi abi tshiena muswayi misambu to kabeya mwenza mudimu bidi bikengela ni tumutwa nyama ku mikolo. Kanwena bamona institut Kamayanyi Mamvua adi alua. Ndi mubikila wa ku SNCC tudi ni wagon ya bunyi ya mamvua idi mikalama ku est kwaka ku Katanga. Tutwenda tuluisha bwani tufikisha bionsu mu Kasai kanena. Angata ilutulu mamvua na Afrika mishinga ya mamvua ya bukula ni pweka. Me bionsu abi eyowa dollar unu ambao bionsu abi bidi bileja bwase umvwa telejai ndimumvwa injilai inwanda muna injilai bwalu bwa dola nchile machetu nkayetu twetu bana ba Kongo makuta mu Kongo franc congolais patujitwetu tubenga kuproduire mwetu munemu tukebanu ni bintu byonso ni toni byakuja bitudi mwakumuna mwetu munemu bikalanu bifuma kumatunga akubabende jibaji mushinga wa dola ujanu wendu banda valeur wa franc congolais wendu vweka kichinji mema nwambila bwani mu programme wetu wa 145 territoire tuteka tututa musonsu pa bwalu bwa bujimi bikengela tuikala tujijimina bintu byetu bitwaja mwetu munwemu malo akuinjila makula ajafuma mu matunga kubabenda ki aji atufikisha kujibanda ja mushinga wa dola njimuswa mema kunuleja mushindu wa kwenza malu bwa tuikala ni franc congolais wetu eu mukola koku bantu benda bandamu na pabu makutabu mu franc congolais bwa kukolesha kujibukola bwa franc congolais stade anga tailutulu est-ce que nwamonu miji mwitu benza bwa francophonie anyi? Nuvua bamona midimu ituvua benza bua francophonie. Tudi tuenza nanku au mu République démocratique du Congo mujima. Tututeka bionso abi mu ma province 11. Ninupeta penu stade mwakana. Watulwa kulomba mpindieu bua kuenzeja championnat wa Afrique des Nations. Ekipe ya matunga mu Afrique alwa pa ikutwa ndundu mwetu munoemu mukananga. Angatai lutulu bionso abi bidi bilomba manda mibi. Nuitaba bwani ninumpesha manda mibi janyi. Nunuitaba bwani ninumpesha manda mibi janyi. Nanku muntu kalaji to le 20. Kanu sombi kumbanza yenu to nwenda nwambanyi to candidat numéro 20 uju obesha. Bikengela nwenu nkayenu nujukila kulu nuyakela kakanda. Eyowa tudi twambakaja kadi bidi bilomba bwase mwana yonso wa mu Kasai Central aya kwela kakanda kenda museni. Tudi bumvwanga nanyi. Bon, bumukaji jiba jiya njimuswa kwangata songa luma umwa ni songa kaji umwa balwa kungambila majinga enu bonso umona mushindu wa kulengeja kabidi bitukaji bamana kwenza. Mama lwako, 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 lwako. Lekisa ye, lekisa ye. Songa luma. Lwayi, lwayi. Umvwa iteleja, iteleja. Teleja ibana betu, teleja. Mama akulako. Batatu bama musanga iwabwe. Eyo memanji mwimana kumpala kwenu. Bwa kupinga shile mukwantombolo twasakidila. Twasakidila wunji mupinga shile. Mbwa bana betu baji balonga mu gratuité. Ni balonge shi baji bapeta franga ya ya gratuité. Ndisakidile mukwantombolo baba universitaire betu. Bakubumbuka katoka lukonga ndeshi. Bwa kufika kutubuluku bafuta makuta mapita bunyi. Kajimpinjeu mukwantombolo mwana menji yetu mututumine bise. Bwa kumbuka patwani tubuluku tujanu ni 500 francs chanana. Tikayinji mupinga shile twasakidila. Jimusakidile bwa jitalala jitujinaji. Katwene kabijini kanula jito. Tujini jitalala mpinjeu. Munde mwa Kasai Central. Tikayinji musakidila. Twasakidila. Kajinji mulomba. Bwanshile wa kalamba mbushi. Watushikishila nene. Nji mulomba. Bwa chinyi? Bwanjila. Eyo. Atushikishila napi. Atwele Njila tudi tutungunuka. Kibwalukai bana betu nji nulomba confiance. Mpeshai confiance. Mpeshai manda mibiji tutungunuka ni miji mwitu jibabanga. Chanana nenu bashila baluishi banga tabukalenga baji batupinga jakabiji kubufika. Nwenu nuji bamanya mwakakengejabu mwakanyokabu mwana wa mwena Kasai. Katuvunyi ji kwamba to mujitungeji. Batwangata bu bantu bajibenyi bajikaba iba mujitungeji to. Banyoka province yetu jinyoka jibi kakuimai kakuinzembo kakuilupitaji kakuitulasi lelu twabangi kujibakila bintu byonso abi bikengela ni tutungunu kanyimiji mwitu jibabanga kumo mwanyi kumo mwanyi eyowa bon mukalenga akula pepe Jitunga moyo bana betu lekela chimvundu twambile mukalenga malu bwalu mukalenga wakalu kunu anume muji wakulenga wakabla kabiji lekela Jitunga jiyi. Jitunga jiyi. Telejayi muanetu. Bana betu, poleshayi nuambila malu. Mukalenge wakalua mu kampanye muabe meme ke wakakula. Ndi nuambila kabidi nunku eu, ku Tshinsansa ba, batashisha mukalenge, kunu ku Kananga katuyi ne dikisha. Mukalenge tuasakidila wa bungi bua John Kabeshi kayi. Eyo. Kabeya wa kutuelela nzembu. Bawa mu politike mbadi banyanga. Kabeya wa kutuva mayi. Katuena tuakula ne dishima to. Kanuena nuenza bishi? Kabeya shikayi John Gouverneur ne luzembu eyi toni mwetu munkita mu quartier hopital ngingenda anu bua gouverneur. Bawa mu politike mbalu kunyanga abu. Ah. Bonso badi balumuna nyemu mbalu kuenze kampanya kabi botu buelakana. Ndi nkuambila nunku eu. Eyo. Mukalenge udi upitisha diba tshianana buele mu mashinyi yako Kananga 20% wewe nunku nitusungula Kabeya kunyima kuebe kabakuitabi to. Si meme nakakulomba ne mukalenge tshiena ne mudimu. Meme musangu wa kale. Eyo. Lelu meme eu kabidi ngakula. Bawa mu politike mbanyanga bantu bualu bua Kabeya. Lekelayi, lekelayi, lekelayi malu a politike. Bana betu telejayi. Ditunga diyi. Ditunga diyi. Ditunga diyi. Voilà. Katuena meme tshiena ngitaba malu a politike to. Nudi ni ba leader badi kabayi bapetangana to. Mpindieu banutuma nuenu nsongaluma nsongakaji indi meme mutekemena bua ni nuibaka ditunga, banutuma nuenda nutapangana bua ba leader. Tshiena musua biba au malu to. Tumvuangana panudi kanuyi bananga leader, kanumueledi mikanda to. Tumvuangani anyi? Bintu bia kupendangana ki mbimpa to, bidi bikeba diyoyi. Nudi bumvue? Ki mbimpa kupendangana to, ça ne sert à rien. Injilayi mu le 20, panudi nungelela kakanda kenu, nukeba umua wa ku bana banyi ba mu Union Sacree unudi basungula, numuelela kakanda kenu. Mais malu a kupendangana muaba eu ki mimpa to, bualu adi ashiya kanyinganyinga mu mitshima ya bantu. Meme ndi munuambila nyi tudi nyi baluishi, tuikala tuakula diyi dimua, nanga nanga tetu bana ba muena Kasai aba batu batunyoka be patudi tutapulukangana munkatshi muetu. Numanya ni tuakanguidi muluishi njila bua atusaya bimpa menamena. Ditunga diyi, ditunga diyi. Bon, ndi musua kujikija mpindieu, ndi mbikila muabana wanyi, muabana muatshika wanyi, alua kunuela moyo, anuela moyo, numanyangana, ki mbimpa? Ki mbimpa anyi? Bon, ki muatshika au nyeya udi unuela moyo. Bamamu diyi, ditunga diyi. Ditunga diyi, ditunga diyi, bamamu diyi, batatu diyi, tuasakidila Nzambi anubenisha. Bamamu eyi, bamamu eyi, numvu mamu, mamu nenus, ah, mamu nenu wanuedi moyi, ndi nuambila bua se kumpala kutuyayeku ni kuikala kuimpa kutamba. Nuenu ikalayi anu nyi ditabuja. Tukadi bamana kutshimuna mvita. Ivua mituteka ku bupika. Kumpala kutuyayeku, midimu nivule, makuta navule, bana ba baluma, bana ba bakaji ne bamona mushindu wa kuenza yabu entreprise. To, to, kanuenji nanku to. To, kanuenji nanku to. Tudi mu campagne, muntu yonsu udi mua kulua kuendakana kuneku. Kadi to, nenu kanuyi basua kumuteleja to, sombayi ku menu, muntu kanyungu to, alua adiendela tshianana, akuata njila apingana. Ku muomu anyi? Mekimbi akuela mabua anyi kupenda to, kanuenji nanku to. Bualu nenu benza nanku au, nenu benza nanku au, nenu tupesha tshilema. Tuetu tukadi bamanya bua se nitubinga malu a masungulangana. Donc kumbimpa bia kuikala ye munumvua, ye munumvua kakulua to. Mekimbo akuela mabwanyi kuipata to. Mulekela ya lua, udi mua kuikala ni ba militant benda mwetu munuemu, badi basua pabu kuteleja bidi mulua nabi. Demokrasi utudi basua mu Kongo wa mungalata kiye yao. Nansha we kuyi mubenga, we mubenga cha mukweba, me chikola umuteleja. Bwalu paudi umubengela nuni kakudito, udi muke balonji. Tumvwanga nyanyi. Nuleja député to sungulayi mu bana banyi bonsu ba mu union sacrée. Nwenu nudi babamanya bampitanyi meme. Nudi babamanya. Nenu sungulayi unudi bamanya ni nikala mwakuiji wenu. Nikala panji musomba ku Kinshasa ulo ungambila ni kwetu kukananga kujinunku. Njinwenza confiance. Nenu sungulai bamamu batatu badi banukumbanyina nubampesha twenza nabu mujimu wa kuibaka jitunga jetu. Jitunga jiyi. Jitunga jiyi. Eyo nganu shiyi mubyanza bya Nzambi. Fajika masungulangana tetu babinga mvita yetu eyi nyimpinga na kabidi mwetu munwemu mukananga bwa kunwela twasakidila nyi twasanka nsomba nenu twenza nyi fete ningenda jitunga ja Kongo mujima munji ngenda bwa mukampanye emu bwa kwela bana betu bonsu ba mu Kongo twasakidila bwa meyabu nwanji kushala bimpa mulopo anulombola anusamba njinu jingila chijimu chipya chipya chilenga kabiji njinu ambila nyi chijimu achi nyi chikala chilenga cha jikema Nzambi anubeneshi. Bienvenue au troisième numéro de la semaine, 20 sur 20, de celui que les Congolais ont surnommé affectueusement Fatshi Béton. Le fait marquant de cette troisième semaine est sans aucun doute l'incident malheureux en marge du meeting du candidat président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo à Mbanza-Ngungu ayant entraîné des victimes. En hommage à ses compatriotes, Fatshi 20 a tenu à observer 3 jours d'interruption de ses activités de campagne sur terrain et dépêché une équipe de la team Fatshi 20 auprès des familles éprouvées. Le lundi 4 décembre, c'est auprès de certaines de ses équipes de campagne que Fatshi 20 a choisi de consacrer sa journée. Il s'est d'abord rendu au centre d'appel de campagne où il a rencontré les opérateurs disponibles à répondre aux préoccupations de la population congolaise via le numéro 8020. Puis, de façon spontanée, le candidat président a également répondu à certains appels au grand étonnement et plaisir de ses interlocuteurs. Je viens d'avoir le chef de l'État, il vient de m'appeler moi-même en direct, je vous jure. Ensuite, c'est au quartier général de campagne que le numéro 20 s'est entretenu avec d'autres membres de la team 20. Il en a également profité pour visiter les quartiers. Une visite de proximité surprise à mi-parcours pour soutenir et encourager ses troupes. C'est dans une ville de Lubumbashi en ébullition que Fatshi Béton a entamé son itinérance dans l'espace Grand Katanga. Il a avant tout remercié la population lushoise d'avoir bravé la forte pluie pour l'accueillir. Ensuite, il a appelé ses compatriotes à la consolidation des acquis de son programme de développement de la RDC grâce à sa réélection au prochain scrutin électoral présidentiel. Halte au tribalisme, toutes les communautés doivent vivre ensemble et en paix, a finalement recommandé Félix Tshisekedi. Il s'est ensuite rendu à Likasi en passant par Fungurume pour échanger avec ses compatriotes et les appeler au vote massif du numéro 20 ce 20 décembre. À Kolwezi dans le Lualaba, Fatshi 20 a souligné que l'agriculture sera toujours au centre de son action grâce aux terres arables dont dispose la RDC. Il a également indiqué que l'emploi des jeunes sera aussi au cœur de ses préoccupations avec des efforts à poursuivre pour la création de millions d'emplois, grâce notamment au programme de développement des 145 territoires. Bozobanga mbula te. Bon, tokokende te, tokolala awa. Ce fut ensuite au tour de Kamina, dans le Haut-Lomami, de se mobiliser pour accueillir leur candidat, le numéro 20, pour terminer la journée de jeudi à Kalemi, dans la province du Tanganyika. Vendredi 8 décembre, direction Sud Kivu, avec comme première étape Bukavu, où le candidat président Félix Tshisekedi a axé son intervention sur trois points essentiels, à savoir la sécurité, la politique et les élections. Le candidat numéro 20 a aussi remis l'accent sur l'agriculture avec le projet de transformation locale des produits de la RDC. C'est à Walungu, Uvira et Makobola que Fatshi 20, toujours accompagné de son épouse, Maman Denise, a passé sa journée de samedi. Ainsi s'achève le troisième numéro de la semaine, 20 sur 20. À la semaine prochaine.